Movimentu Foin-sa'e Atsabe-Oan, MOFA, realiza semináriu kona-ba hadi'a difikuldade sosiedade husi nakukun laran. Semináriu ho tema Introdusaun Ezisténsia MOFA nian ba Foin-sa'e Atsabe-Oan tomak realiza iha salaun Xanana Reading Room, Lecidere, Dili, sesta-feira semana ne'e. Objetivu husi semináriu ida-ne'e atu introdús misaun no vizaun MOFA ba foin-sa'e sira ne'ebé seidauk envolve iha MOFA. Objetivu ba semináriu ne'e maka ita akumula foin-sa'e tomak iha sosiedade Atsabe tomak, liuliu kompostu husi suku 12 iha postu administrativu Atsabe. Oinsá atu introdús objetivu, misaun, vizaun MOFA nian ba foin-sa'e sira ne'ebé seidauk envolve iha MOFA, oinsá sira bele komprende di'ak liután MOFA nia ezisténsia, atu nune'e futuru ita akumula sira diferensa de universidade, diferensa ideolojia polítika, diferensa de hanoin organizasionál ou diferente kór sira seluk, maibé ho eventu sira hanesan ne'e, ita bele akumula sira, atu sira tama iha fileira ida de'it, ba luta ba MOFA nia vizaun. Isidro dos Santos ba jornalista sira hateten, MOFA harii ho karáter solidáriu, igualitáriu, efetivu no justu ba sosiedade Atsabe sira. MOFA em si nia mehi buat ida. Nia hakarak hahoris foin-sa'e ida ho konsiénsia revolusionáriu ba konstrusaun sosiedade Atsabe. Entaun, MOFA nia hanoin mak ne'e. Nia hakarak hahú harii sosiedade ho karáter haat ne'ebé MOFA defende. Karáter ida maka karáter sosiedade solidáriu, ida igualitáriu, no ida ekitativu ka justu, i ida ikus liu maka MOFA defende harii sosiedade ne'ebé inkluzivu ba ema hotu. Ida-ne'e maka. Maske MOFA ne'e seidauk hetan suporta husi sosiedade sivíl ka governu, MOFA sei kontinua dezenvolve an iha sosiedade Atsabe tomak. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.